Na mweinĩ wa mũonza mwakanĩ wa 2026, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. We therefore call upon the government to reassure all Kenyans that every lawful political gathering will receive equal protection under the law. Ũlei kũtũla mũtĩ silikalĩ ĩũlũ wa kũleela maũndũnĩ ma mũuo, measya silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩnenga ũthei mbũlĩli mbũmbanonĩ. Vurugu zinatokezea saa ingine kwa mikutano ya kisiasa, na tena hata mpaka sasa tunaanza kuziona zinaanza kutokezea katika nyumba za ibada. Lakini ni ombi letu kwamba wale wote wanaofanya hivyo waheshimu nyumba za ibada. Ngwatanĩo ya makanisa ungu wa mwavuli wa NCCK kũumanĩa vanene ateti kũtũmĩa mbũlĩli kũvalaany'a mbũmbano. Pushing for water has been very key for me, and working in collaboration with all the other water agencies in the national government. Gavana Wavinya kũĩkĩĩthya kĩthito kya silikalĩ yake kũmina mũo wa kĩw'ũ Masakũ. Twasisya ndĩkwoneka ta yĩ mbanga nene, nũndũ kamota ti kanangĩku, na kamota kaiĩtwe nesa vala kaĩ, na mwĩĩ wake ũkavalũka vau nthĩ. Na mwĩĩ wa mũndũũme wa bodaboda kwĩthĩwa kĩsionĩ kya Syanthĩ kũya Matũngũlũ, ene nthĩ mayenda ũkunĩkĩli kũtwaĩĩw'a. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda nĩwe kũndetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona silikalĩ ta ĩleelete nthĩnĩ wa kũkitana na mbũlĩli? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, tũtavĩtye kana nũkwona silikalĩ ta ĩleelete nthĩnĩ wa kũkitana na mbũlĩli. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũleela kũtumany'a mũuo, na mũno kũla kwĩna ndambũka sya atongoi ma ũlei. Maineena na andĩki ma maũvoo matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, atongoi aa nĩmaweta kana Akenya mena ũthasyo wa kĩkatiba kũtwaĩĩsya mbũmbano na ala mekwenda isionĩ, ĩndĩ silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩnenga ũthei mbũlĩli kũete ithokoo sya kĩũteti ta nzĩa ĩmwe ya kũmavindĩthya. Atongoi aingĩ nĩmakũlya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũtwaĩĩsya ũnyuvani wĩna ũmĩlu kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou mate kũlikĩlĩlwa nĩ atongoi ala me silikalĩnĩ. Mwaka mweũ no kũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Ndongoi ithi sya ũlei itongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka nĩsyakemea na ũlũmu syĩko sya ithokoo ila inakũsiw'e kaũndinĩ ya Nyandarua o ũndũ ũmwe na kaũndinĩ ya Kisumu, ĩla atongoi ma ũkava wa kĩũteti wa Linda Mwananchi manaĩ na ndambũka kaũndinĩ isu, na vala mathingĩlĩla ũthasyo wa ene nthĩ wa kũvulana na kũmbana na ũla ũnenganĩtwe nĩ katiba. The disturbing scenes witnessed in Kisumu and Nyahururu over the weekend should concern every Kenyan, regardless of political affiliation. They point to a dangerous and growing pattern of political violence that threatens our constitutional democracy, national cohesion, and the rule of law. Constitution of Kenya guarantees every citizen the right to assemble peacefully, associate freely, move without intimidation, and participate in political life. These rights belong equally to those in government and those in opposition. No Kenyan should fear attending a church service, a political meeting, or any lawful public gathering. Goonism has no place in Kenya now or ever or forever. Kenya will not become another Haiti. We know you send our boys there, maybe to learn, to benchmark. And we are beginning to see evidence of Haiti type of gangsterism in our country every day. We will not accept it. Our answer to violence must never be more violence. Our answer must be justice, constitutionalism, and the rule of law. Kalonzo yĩngĩ nĩwaweta kana ithokoo sya kĩũteti na ila syĩendee vaa nthĩ ya Kenya nĩsyĩkũũmĩsya ene nthĩ kwa kũmanangĩa viasala syoo na kũlikya amũika nthĩnĩ wa mĩtuo ya ũmbũlĩli, na vala wamakany'a ateti kũeka kwothothea ithokoo isu. Well, all these state officers, we should not engage in politics. And you know it. You know it is in the constitution. And you are out there. You are distributing relief food, you are giving mattresses. Yeah, blatant abuse of office and the electoral code of conduct. We are watching. Wazalendo wenzetu, do not allow yourselves to become instruments of violence on behalf of any political interest. Refuse to be recruited into gangs. Refuse to retaliate against fellow citizens. These are your brothers and sisters. It is traders whose businesses are looted, boda boda riders whose motorcycles are burnt, families who lose loved ones, and young people who are recruited into criminality, while those who incite them retreat to safety. Yĩngĩ, atongoi aa ma ũlei nĩmakũlya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, kũĩkĩĩthya kana nĩyatwaĩsya ũnyuvani mũnini wa Olkalau ĩtekũlikĩlĩĩlwa ĩvindanĩ kuma ĩkũlya maovisaa ma volisi kũtumany'a mũuo ũnyuvaninĩ ũsu. This is for Mr. Ethcon. We're telling it to you directly and your team. If you bungle Olkalau, Kenyans have absolutely no reason to hold you in high esteem. You have the opportunity to prove you are not a William Ruto commission, that you are Kenyan Independent Electoral and Boundaries Commission. And secondly, your capacity to hold a free and fair and credible general election will actually be put to test. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Twĩ maũvoo ma ũkonia mbũlĩlĩ nĩ kana ngwatanĩo ya makanisa kauntinĩ ya Mombasa ungu wa nzama ya makanisa NCCK nĩmaumanĩa vanene kũtũmĩwa kwa nzangili kũvalany'a mĩkutanĩo ya kĩsiasa nginya makanisanĩ maikũlya syĩko ii ivikĩĩe kũũngamw'a na makanisa mainewa ndaĩa. Nelson Mwanjala, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa NCCK Mombasa, nĩwakũlya ateti kumanwa na mĩtuo ya kumya ũneeni wa kũmaany'a ene nthĩ nĩ kana kũtheesya mũtuo wa siasa na ũla wambĩĩsye kũete wia wa kwĩa nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmasesewa ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yendee kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Angelina Mose na maũvoo. Maineena kĩkalonĩ kĩ mwanya na kĩla kyetete vamwe amũika kũmathuthya kũlũlũmĩĩlya mũuo, mwene kĩvĩla wa nzama ya makanisa kauntinĩ ya Mombasa, Nelson Mwanjala, nũumanĩe vanene syĩko sya kũtũmĩa nzangili kũvalany'a mĩkutano ya siasa na ila yu syambĩĩisye kũkũsĩĩwa nginya makanisanĩ. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha sana vile tunavyoona mpaka inaanza kukua. Tunaona vurugu zinatokezea saa ingine kwa mikutano ya kisiasa, na tena hata mpaka sasa tunaanza kuziona zinaanza kutokezea katika nyumba za ibada, ambayo ni masikitiko makubwa sana. Kwa hivyo ombi letu sisi ni kuomba kwamba vurugu kama zile zisiwepo. Watu wakienda kwenye nyumba za ibada wameenda kuabudu, na kwa hivyo wale ambao saa ingine wanafanya vurugu, hatujui inaanzia vipi mpaka inafika pale. Lakini ni ombi letu kwamba wale wote wanaofanya hivyo waheshimu nyumba za ibada na waweze kujua wale watu walienda pale walienda kuabudu. Wanapokuja, wanakuja kanisani kuabudu, na hata wanapokuja, wanakuja kama washirika. Hata wanasiasa tuko nao katika kanisa zetu kama washirika. Kwa hivyo waje kanisani kama washirika, wapate kupata neno la Mungu, alafu watoke nje kuweza kuuza sera zao na hata kuweza kufanya mambo yao ya kisiasa. Ndio ili ipatie nafasi yule ambaye hana haja ya kusikiza aweze kuondoka. Na pia wale wahuni ambao wanaona ya kwamba wanasiasa wanakuja kanisani na ni siasa tu watapata kuzungumza, tunaomba kuwasimamisha na kusema ya kwamba katika nyumba ya Mungu hatubagui awe ni nani, ni vile tu tunaweka msisitizo ya kwamba siasa na kanisa iweze kuwekwa kando, tuheshimu the holy grounds na pia tuweze kuifanya nje, maanake hatujakusanya wahimidi kanisani ili waweze kuzungumziwa siasa, tumewakusanya ili wafanye maombi. Atongoi aa nĩmakũlya ĩkanisa ĩvikĩĩe kũnewa ndaĩa ĩla yaĩlĩte na kĩla ũmwe kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũlũmĩĩlya mũuo, vala yu silikalĩ yakũlw'a kũĩkĩĩthya nĩyaumya ũseseĩ kwĩ mĩkutano ya ateti nĩ kana kĩla ũmwe ethĩwe e ũsũvĩonĩ kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Ningeomba serikali pamoja na vyombo vya usalama wazingatie kuona kwamba kuna usalama kwa watu wote, kwa vijana, kwa wamama, kwa wababa na kwa watu wote, ili kwa sababu nchi yetu ya Kenya iko na sheria zake na pia kuna uhuru wa kusema na pamoja vile vile kuna haki za kibinadamu. Haki yako wewe isidhulumu haki ya mwingine, lakini kuwe na ule utulivu, kila sehemu, na watu wa Kenya wakaweze kufurahia hata vipindi vya siasa na uchaguzi unaokuja, ili ukaweze kukua wa amani. Kavindanĩ kau nĩmamakũlya ateti maikamatũmĩe amũika kũvalany'a mĩkutano ya avinzani moo, ĩndĩ mavikie kũmantha nzĩa sya kũmatethya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Hubiri amani, sisi wenyewe, wacha amani ianze na sisi na yule jirani aliye karibu na sisi, kwa sababu kama sisi hatutakubali kutumika kuleta vile vita ama kukosesha amani katika nchi hii yetu ya Kenya, basi amani itaweza kudumu kwa uhakika, kwa sababu wale wanaotutumia vibaya, wao wenyewe wakiachiwa, hawezi kuleta ile vurugu. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaĩkĩĩthya kana serikali yake nĩyĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata kĩw'ũ kĩtheu na kya kwĩana kya kũnyw'a na kũtũmĩa yĩ ngwatanĩo na serikali nene na mĩvĩa ya kĩw'ũ. Aineena ĩla ĩthokete atongoi ma Tana Athi Water Works Development Agency, Ngavana Wavinya easya serikali yake nĩyĩendee kũseũvya mĩtalatala mĩseo ya kũnenga ene nthĩ kĩw'ũ ta kũseũvya masilanga, kũĩkĩĩthya mavata ma kĩw'ũ nĩmeanĩw'a. Carol Mũnyoki na maũvoo asu. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana kaunti ya Masakũ nĩyendee na kwĩana, na nũndũ wa namba nene ya andũ, no nginya kũkũsĩĩwa ũtũmĩi mwingĩ wa kĩw'ũ, vala waweta we ta ngavana nĩwĩyumĩtye ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya kĩla mwĩkali wa Masakũ nĩwakwata kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa. We are moving in the right direction now as a county government, as we also try to do some of the water infrastructure and also doing some mini dams in Machakos County, Tana Athi coming in. We are getting a lot of pressure in the urban areas. Nairobi is moving this way. When you come to Machakos now, there are a lot of people living in Machakos. And the sewer system that we had was collapsing. I've also come up with different municipalities. With those where we have suggested the municipalities should be, there are towns and big towns that are growing. So working in collaboration with the national government and the water bodies, at least we will ensure that our other big towns that are coming up are able to get water. Ngavana aneena kavindanĩ kala ekomanĩte na aũngamĩi kuma Tana Athi Water Works and Development Agency, vala waweta kana kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ nũkũendeea kwĩthĩwa na ngwatanĩo na mĩvĩa ĩngĩ ya kĩw'ũ nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwathĩnĩkĩa ũnyivu wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Masakũ. Pushing for water has been very key for me, and working in collaboration with all the other water agencies in the national government. And after that, we reticulate water to the people. We're also moving to smart meters. We want to give smart meters so that people don't pay for water that they have not taken. Nake ovisa mũnene kuma Tana Athi Water Works and Development Agency, Samina Poros, nĩwaweta kana nĩmekũendeea kũthũkũma na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩ kana kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kuma silanganĩ mũnene wa Masinga ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kĩw'ũ nĩkyakwatĩkana kwa wingĩ kauntinĩ ya Masakũ o vamwe na kauntinĩ ya Kitui. Phase one is coming to an end in December. And if that dam will not have started, then we will lose the money. And we also want it to be completed because we are also seeking money for phase two under the same. And phase two cannot begin without phase one being completed. We are working with the Excellency and the leaders in this particular region, especially also again the county commissioner, because the lands falls under that particular jurisdiction, to ensure that as soon as possible we are able to restart the works. The good thing is that the contractor has assured us that once he takes up the site, then within 4, 5 months, we should be able to complete the works of the main reservoir. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Syanthĩ kũya Matũngũlũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩmamũkĩie kĩko kya kũmakya vala mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ na ũla nĩ mũthũkũmi wa mota sya bodaboda wĩthĩiwe ũtee wa nzĩa sokonĩ ũsu wa Syanthĩ. Kumana na kĩko kĩu, ene nthĩ nĩmeenda maovisa ma volisi kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na kũmanya umo wa kĩkw'ũ kya mũndũũme ũsu kwĩthĩwa eĩ na maũmĩsyo manini mwĩĩnĩ wake. Na ĩngĩ nĩmeenda volisi kũtwaĩĩsya mĩsako masaa ma ũtukũ nĩkwĩthĩwa ũsangili nũendee na kwĩkinyĩa. Mwĩĩ wa mũtũtia nĩwosiwe nĩ maovisa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩako sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ. Nĩ kĩko kĩla kyatie aingĩ ma ene nthĩ vamwe na atũi na anyanyae vamwe na andũ ma mũsyĩ na makũlyo maito kwĩthĩwa matanamanya ũmo wa kĩkw'ũ kya mwanake kana mũthũkũmi ũyũ wa bodaboda. Maenda maovisa ma volisi kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli mwĩthĩanu na wa mĩtũkĩ kũmanya kĩla kĩtumie atiwa nĩ thayũ kwĩthĩwa mwĩĩ wake ũte na maũmĩsye manene. Nĩtweethĩa thĩna ũtũkwatie, ve mũndũ ũwaĩwe kũu sya nthĩ, na mũno nĩtwene ti ta ũwaĩwe kũu no tokitie kũetwe. Na kenda ũwaĩwe kũu sya nthĩ, andũ ma sya nthĩ twĩntha twĩkie kĩko kĩte kĩseo. Na keka nĩkwĩsa kwĩkĩwa CCTV sokonĩ, ũkethĩa kĩndũ kyonthe kĩkaumĩla nĩkyaĩle kwoneka, nũndũ twĩmanthĩthya mwana ũndũ wĩkiwe na tũitonya kũmanya. Aumĩte o syake wĩanĩ, na akomana na kĩndũ kĩĩ kĩmũkĩtĩkĩie. Twasisya ndĩkwoneka ta yĩ mbanga nene, nũndũ kamota ti kanangĩku, na kamota kaiĩtwe nesa vala kaĩ, na mwĩĩ wake ũkavalũka vau nthĩ. O ta ũu, maenda maovisa ma volisi kũthiũũka isionĩ sya ndũanĩ kũtwaĩĩsya mĩsako masaanĩ ma ũtukũ, meweta nĩvatonyeka syĩko sya ũsangĩli ikethĩwa syĩendeee na kwongeleka o kĩla ĩvinda, maitũla mũtĩ maovisa ma volisi kũlela nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Patrol sya ũtukũ nĩtũkũlya silikalĩ witũ, ũla twĩsĩ nũtethasya wĩa mũseo, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmongelanga patrol sya wĩoo, nĩ kenda matũtetheesye kũsiĩmana na maũndũ ala metha makĩendeea kĩvindunĩ, nũndũ ene nthĩ ma kawaida tũyĩsomanya maũndũ asu, no silikalĩ yĩ yoka ĩtonya ũsiĩmana na maũndũ ma kĩvindunĩ, ketha kwĩ andũ metha mekw'o meũtwaĩĩsya maũndũ ma ũalifu, nũndũ wa kwĩtha ĩla andũ mekwasya thayũ me anini, asu nĩ maisha meũtilĩlwa, na silikalĩ nengĩ nĩ wĩa wayo kũsũvĩa mwene nthĩ kwa nzĩa syonthe. Ngũlya silikalĩ vatonyekana, keka ĩvatonyekana makaongelanga patrol sya wĩoo, nũndũ mũndũ too keka ĩla wĩthĩiwe akw'ĩĩe ũtee wa nzĩa, keka asikalĩ mevo mew'a mokũie. Kwoou ngũlya ona anainji na ala ekali ma sya nthĩ mũno mũno, tĩkasisya mũno, ũkethĩa at least ũndũ too wethĩa mũndũ e nthĩ nĩwamũtetheesya nĩ kenda akakwata first aid. Kĩla kĩvo ĩndĩ nengĩ ndiũkũlya ene nthĩ methe maimantha nzĩa sya kwĩnũka o tene, nũndũ kĩvindu ti kĩseo na kĩkoseaa maũndũ aa amwe ala matumaa andũ masya mathayũ na syĩndũ sya mũthemba ũsu. O ta ũu namo ma bodaboda nĩmakũlya kũendeea na ĩkala ngũnũ na kũsiasya mo ala me na mathĩna vate kũmatia nzĩanĩ, matesĩ mathĩna ala maendee no mekũmbĩlaa na kũmatetheesya na kũeka ũnyama. Nĩenda ũkũlya atwai ma kamota kaa ka bodaboda methe me careful mũno na mũndũ ũla meũkua. Nũtonya ũkua mũndũ ũtesĩ, ayona ta wĩ ona mbesa na aikũũmĩsya. Kĩla kĩngĩ twasisya mũtumĩa ũyũ, kwanũ nũndũ ũũmĩĩte, ta eka no ũtetheeiw'e ethĩwe vo. Nĩenda ũkũlya mwene nthĩ, weethĩa mũndũ avalũkĩte ndũkamũkĩe. Mũthengee, wĩsĩ kana no ũmũnenge first aid. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maũvoonĩ makonetye kĩkw'ũ nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma kĩsionĩ kya Mũtũlanĩ, kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, yu menda silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana kũkwata aki ya mwana woo wa mwĩĩtu wa ũkũũ wa myaka 16, ũla waĩ wa form 2 sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kasunguni, na ũla kwĩ mweinĩ wa 11 mwaka mũvĩtu matialyo ma mwĩĩ wake moonekie ĩtina wa mwei ũmwe amina kwaa kĩthekanĩ kĩ vakuvĩ na mũsyĩ kwoo. Andũ ma mũsyĩ ũũ nĩmaweta ta mekalĩte na kĩũyũ kingĩ ĩtina wa kwasya mwana woo, na vai matambya o na amwe mavikĩĩa na kwoswa nĩ silikalĩ. Jacob Kyalo nũkũelesya. Evelyn Mumbe, na ũla nĩ mũmanyĩw'a wa sukulu wa sekondalĩ wa Kasunguni, ũla wĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kaiti, na ũla waĩe kwĩ matukũ 3 ma mweinĩ wa 11 mwakanĩ mũvĩtu, vala watũmĩtwe kũthi kũthooa mboka sokonĩ wĩ vakuvĩ na kwoo, na ndaavikĩa kũsyokethya mũsyĩ ĩngĩ, na andũ ma mũsyĩ woo mambĩĩa kũmũmantha, na vala ĩtina matialyo ma mwĩĩ wake mavikie kwoneka kĩthekanĩ kĩmwe kĩ vakuvĩ na mũsyĩ woo. Alitumwa sehemu aende akanunue mboga ambao haiko mbali sana, iko kama half a kilometer. Hizo miezi zote kama familia na kama mama mzazi ya mtoto, nilikuwa nakaa nikiwa tu nimechanganyikiwa juu sijui kutakuwaje. Alikaa chini, akakatiza maisha ya mtoto wangu. Kama mzazi, nikiona hapa juu watoto wanapita, wenye walikuwa wanasoma na yeye, huwa niko na moyo mgumu sana. Ĩtina wa maofisa ma volisi makwatĩanĩa na ala ma ĩsalũ, nĩmavikie kwosa matialyo ma mwĩĩ ũsu na watwawa kwĩkwa ũkunĩkĩli wa postmortem, vala wavikie kwonany'a kana Evelyn akwie kumana na mathĩna ma kũkosa nzeve, kĩndũ kĩla kĩkwonany'a ta wavikie kwitwa. Mwili, pathologist mwenyewe alituambia haina mapafu, Haina lungs, haina kidney, na haina heart na mahindi. Maovisa ma volisi no maendee ũtwaĩsya ũkunĩkĩli na ũneenany'a wa mũthya wa simũ ũla waĩ na Evelyn, no kana mavikĩe kwĩkĩa mbĩnĩ w'onthe ũla ũkũkony'a na kwĩthĩa atwaĩsye kĩko kĩĩ, na vala mũsyĩ wa Evelyn ũendee kũtũla mũtĩ maovisa ma volisi kwa kwĩthĩa mataaĩsa kũkwata mũndũ o na ũmwe kumana na kĩko kĩĩ. Kabisa kabisa, ifuatilie ionyeshe kitu gani ilifanya hii kutokea namna hiyo, kwa sababu this is a very great loss. Hakuna suspect, hakuna mtu ameshikwa, bado tunangojea serikali na mtoto wetu apate haki. Kuma vaa kaũntĩnĩ ya Makueni, ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Jacob Kyalo. Ndũkathi vaasa, nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo, na twĩsisya ĩndĩ maũtũmani ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye kana nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũtũtavĩtye kana silikalĩ nũkwona ĩleelete nthĩnĩ wa kũthĩnĩkĩa kana kũkitana na mboleli vaa nthĩ ya Kenya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa sivitalĩ mũnene wa Makĩndũ. Wa kelĩ matukũ 4 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop Kunda Kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 7 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automart Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu wa matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi, na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ serikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Catherine Mũtanu, na ũla ũnatũngiwe wĩanĩ kwĩsĩla mwamũlo wa koti, tũnakwĩtha navetangĩtwe wĩanĩ nĩ ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwasyokethya wĩanĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wake, Mũtanu nĩwawete kana amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ ala manatwaie mũtalatala mbungenĩ wa kũmũng'uthũla mainaĩ na ũkũsĩ mwĩanu kũkonya mavĩtyo ala manaandĩkĩtwe mũtalatalanĩ ũsu, vala awete imwe nĩ siasa na kĩmena maendeesya, ĩndĩ we nĩwĩyumĩtye kũthũkũma kaunti ya Masakũ ũndũ vaĩlĩte atekwĩthukĩĩsya mawasya ma ala mateũmwendea maũseo. Karo Mũnyoki nĩ mwandĩki witũ. Minista ũũ wa kĩnandũ vaa kauntinĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, asyokethya wĩanĩ ĩtina wa mwamũlo wa koti mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala waweta kana nũkũendeea kũthũkũma kaunti ya Masakũ ũndũ vaĩlĩte o ta mbeenĩ. Aiweta kana amemba ma mbunge ya Masakũ ala matwaie mũtalatala mbungenĩ wa kũmũng'uthũla kuma ovisinĩ wake mayaĩ na ũkũsĩ mũanu wa kũkony'a mavĩtyo ala maandĩkĩte mũtalatalanĩ ũsu. The Form A that they were saying that I had not paid them got to my office on the 6th of July in the afternoon at 2:50, when I had already been fired. How did one Catherine Mutanu contribute to not paying them? We got the exchequer on the 23rd of June and the 25th of June. What was I supposed to pay them with? Whatever is gazetted, whatever you see on the newspapers, that is just information. And what they did, I don't know what they call impeachment. I have seen the report that they say the claims were substantiated. Substantiated against what? There was no defender. And if the impeachment went through, then we are still waiting. Let them bring it on. The revenue for the county stood at 3.352 billion. Is that revenue that can be collected by someone who is incompetent? Where does gross misconduct come there? How have I abused office? O yĩngĩ, Mũtanu nĩwavyaĩa ĩtheka ndeto syonthe nzũku ila inaneeniwe ĩũlũ wake. Aiweta kuma tene we nĩweyumĩtye kũthũkũma kaunti ya Masakũ na ndanaona ayĩka mavĩtyo matonya kũtumwa ang'uthũlwa ovisinĩ ũsu, vala waweta kana amwe ma amemba ma mbunge ya Masakũ malikĩtye siasa maovisinĩ ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ vandũ va kũthũkũma mwene nthĩ, vala wamakũlya mekane na siasa na kĩmena kũla kwĩ athũkũmi. And somebody's taking advantage of their immunity, parliamentary immunity, to actually character assassinate someone like me. I would want to categorically state that they should also respect the same committees that vetted other people. Let us work. Let us stop sideshows. When you want to spoil somebody's career, it is very wrong. Politics should not take us to that level. O kavindanĩ kau, Mũtanu nĩwamũtũngĩa mũvea ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwa matambya ala woosie na kũmwĩtĩkĩla o yĩngĩ kũendeea kũthũkũma ovisinĩ ũsu wa kĩnandũ. And returning me back to work and to the same docket. It isn't easy. It hasn't been easy, nor was it easy. When you hear the word impeachment, it is even the least word today as I stand here, as Catherine Mutanu, that you would ever want on your enemy. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Lucy Mulili, nĩwenda silikalĩ ya katĩ kwĩkĩa kĩthito mbeange kũmina ũkĩ mũkũne mũũngũ ũla wĩthĩĩtwe ũiseũvw'a na kũnyaĩĩkw'a ilavunĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ĩsu. Ũkĩ ũla kana mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu no waie ũmwe wa amũika ĩtina wa kũũnyw'a kĩlavunĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Kathonzweni. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtuva amanyĩw'a ala manekĩte nesa sukulunĩ wa 8 wa Saint Bakhita Kĩanginĩ, kĩlĩonĩ mbunge kya Kilome kauntinĩ ĩsu ya Makueni, Mulili nĩwenda mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ kũthũkũma wĩa wayo wa kũtwaĩĩsya mũsako wa mbũkĩ ii nĩ kana kũseseea amũika kũu ayenda silikalĩ kwĩkĩa mawalany'o ma mawĩa kwĩ amũika. Mũlĩ Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kĩlomita mbũthũ kuma sukulunĩ wa Saint Bakhita Kĩanginĩ, vala mũnini wa ngavana wa kaunti ya Makueni Lucy Mulili waneena na andĩki ma maũvoo nĩ soko wa Kathonzweni, vala mũika ũmwe ũnanywie kĩlavunĩ kĩmwe na avika mũsyĩ avalũka na atiwa nĩ thayũ. Tumeona kuna watu wameathirika na pombe haramu. Kuna watu ambao wamekunywa pombe, mwingine wamekuwa mgonjwa, mwingine kuna watu wa mmoja ama mwingine wa pili, nimesikia juzi, ambao wameathirika na hiyo pombe ambayo imeletwa huku kwetu. Jambo ningependa kutoa wito kwa wenye mabaa, pamoja na National Government Administration wakishirikiana na county, sababu county ndio ina license, ili tuweze kuhakikisha hiyo pombe ambayo inaathiri watu wetu inaondolewa, sababu ni jambo la aibu ya kwamba mtu ameenda starehe zake, lakini kile anakunywa, anakunywa kitu kibaya ambacho kinamdhuru afya na ambacho kinaweza kumuua. Ayũya mũno kĩko kĩĩ, Lucy Mulili nĩwenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ kũeka kũthũkũma na kĩkono na kũtwaĩsya mũsako wa kambuni ila siũseũvya mbũkĩ itanenganĩtwe ũtheinĩ mũvĩa wa KEBS, ala meũthiũũkya mbũkĩ isu vamwe na ilavu ila siũita. Sisi kama county government ya Makueni Ile baa ambayo ilipatikana inauza hapa Kathonzweni imefungwa, lakini sio hilo peke yake. Tunafuatilia kwa undani tuhakikishe pia wale distributor ambaye analeta hiyo pombe, kuhakikisha hailetwi huku, na pia bar owners kuhakikisha ya kwamba hiyo pombe ambayo inamaliza watu, don't stock it in your shelves, don't stock it. We cannot be complacent with the lives of people. So, bar owners, hiyo pombe isikuwe stocked. Na pia nitoe wito kwa NACADA, watupatie list ya zile pombe ambazo mumeweza kuidhinisha, ambazo mumeangalia ya kwamba zinafikia zile standard ambazo zinahitajika. Ndio tuweze, because this is our country, this is our county. Tuhakikishe watu hawaumii. Mũlili aiweta kĩĩ nĩ kĩeleelonĩ kya kũsesea mũika vala ayenda silikalĩ kwĩkĩa mĩvango ya ũndũ amũika meũkwata mawĩa nĩ kana kwĩvathana na ĩmwe wa mĩtuo ĩĩ ya ũtũmĩi wa syĩndũ sya kũmila. Wale ambao wana stock na mtu amekunywa hiyo pombe, wale wana stock mabaa, wale wanahusika, mtu, ninaomba hatua zichukuliwe ili wapelekwe pale kotini na waweze kushtakiwa pamoja na wale manufacturers or even the distributors. Hapo kuna watu wengi, kuna watu wengi ambao wanahusika, ile chain iko pale. Mũtongoi TV kuma Kĩanginĩ Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kavindanĩ kaa, silikalĩ yĩendeesye mawalany'o ma kũkĩlya mũika kwĩsĩla walany'o wa Nyota. Ene nthĩ ala methĩawa na mamutha me mwanya kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ ungu wa kĩkundi kyoo kya Mwingĩ Central Disabled Umbrella nĩmakũlya silikalĩ kũmalilikana na mawalany'o ta ano nĩ kana kũmokĩlya kĩũkwati na mũno ala matwaĩĩsye maviasala me kĩvathũkany'o. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, David Mũtĩsya, easya kana ene nthĩ ala methĩawa na mamutha me mwanya isionĩ sya ndũanĩ methĩĩtwe mainyamaa na kũlea kũkwata ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ. Aikũlya silikalĩ kũthengeesya imanyĩsyo sya kũvundĩsya ene nthĩ na mũno syana ila syĩ mathĩna ta ayo isionĩ sya ndũanĩ nĩ kana kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Amwe ma amemba ma kĩkundi kĩĩ kya Mwingĩ Central Disabled Umbrella maineena vilingi wa maũvoo nĩmaweta kana silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩmatia ĩtina mũno mĩvangonĩ yayo. Yu maikũlya walany'o wĩ mwanya wa kũmokĩlya kĩũkwati, na mũno ala methĩaa maitwaĩĩsya maviasala kĩvathũkany'o ta nzĩa ĩmwe ya kũmolangĩla mũio wa ngalama ya mĩkalĩle. Tũkũlya silikalĩ nĩ kenda wĩthĩe ethĩwa nĩmatonya, ethĩwa nĩtonya wĩthĩe nĩyamanza nzĩa ĩngĩ ĩla yotetheesya andũ ala methĩawa na special needs, nĩ kenda wĩthĩe nĩmamanengana o namo fund ya kwĩtetheesya kana kwĩka biashara, because we usually say disability is not inability. Kwoou matũnengaa fund sya kũthũkũma ũndũ monenga Youth Nyota. PWDs nĩmakũnaa biashara ĩkwĩthĩwa ĩtonya ũmatetheesya kũkũna biashara, na wĩthĩe nĩmatonya kwĩthĩwa mate mũio kwa ala mekalaa namo, na kwa mo ene wĩthĩe nĩmatonya kwĩtetheesya their needs. O wĩ o vo, maikũlya kũthengeesw'a kwa imanyĩsyo sya andũ aa ma mamutha me mwanya isionĩ sya ndũanĩ, o ũndũ ũmwe na mawalany'o ma kwĩyandĩkĩthya kũtetheka na mĩvango ya silikalĩ. Ya serikali, county government na national government mekĩane vinya nĩ kwondũ wa kũete kĩsomo kũla na kũthengeesya kũkuvĩ kũla kwĩ ene nthĩ, nĩ kana anga matangaasĩwe, mamanye, maumaalũkya andũ moo, nĩ kana anga matonye kũvikĩa kwĩyandĩkĩthya na e-Citizen, nũndũ mateyandĩkĩthĩtye, kwĩsĩla ũtethyonĩ wa government, vai ũndũ matonya kũvikĩwa mateyandĩkĩthĩtye katika PWD. Kĩkundi kĩĩ na kĩla kĩthĩtwe na ndoto ya kwambĩĩsya kĩsese kya andũ ala me mamutha me mwanya vaa ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, yu maikũlya kũtetheew'a kwĩanĩsya ndoto ĩĩ, na ĩla ĩvanĩĩwe kũtetheesya ene nthĩ aingĩ ala mekalaa na thĩna ũũ wa mamutha me mwanya. Wa kwĩthĩa andũ maitũ maingĩ makwata mathĩna, nĩmethĩawa na kũndũ kwingĩ kwa ũthi kũkwata ũtethyo. Na tweetanie na andũ maingĩ maya respond. Kwoou mũvango ũsu twĩ o naw'o nĩ mũseo, nĩwaũtetheesya community, PWDs, na o na andũ ala methĩaa makwenda syĩndũ ta counseling, kwa sababu andũ ala mena disability makethĩwa na assessment, yĩ laisi kũvika mbee wa kũla kũngĩ mekawa nĩ kũtana. Alafu, nũndũ tũyakwata, nĩkũlasya kwa ndaĩa, Akenya kana o ishirika ila itonya kwĩthĩwa yĩna ũndũ ĩtonya ũtũtethya tũkatonya kũkwata disability center ĩsu. Ĩkethĩwa nĩkũtethya mũno community na special people enyewe, that is PWDs, kana ala mekalaa na ũlemavu, ala maishiaa na ũlemavu. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Tũtambĩte ũminũkĩlya maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3, we nũkwona silikalĩ ta ĩleelete kĩthitonĩ kya kũkitana na mboleli. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya mboleli syĩ na silikalĩ nĩ kana mavindĩthye ala mate silikalĩnĩ nĩ mwene kĩthimi e mĩkaũnĩ. Ũngĩ akasya silikalĩ nĩleelete mũno vyũ, nĩ Mũtiso kuma Yemũlwa. Ũngĩ akasya, ĩĩ, silikalĩ nĩyemetwe nĩ mboleli, wĩa wayo nĩ mbumangano. Ũsu nĩ Maũndũ kuma Malawa. Ũngĩ akasya, ĩĩ, nĩmaleile nũndũ mboleli nĩ syĩkũnyamaasya wananchi na kwananga mbũmbano sya ũteti Manzonĩ kuma Kalawanĩ. Nĩ katĩ wa maũtũmani matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Vau nĩvo twĩkĩa ngĩthĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3. Nyie nĩkwendea ũsisi wa ĩlu wa ilungu ila syeteele vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sharon Ndinde no ndetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katatũ kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 11 kũvikĩa 25. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.